Rome chapter wa 11. Nanku njingebe jene. Mvide mukulu mubenga bantu bende anyi. Nanshaka kesi. Bwalu mene njimwene Israel. Wakundela ngene Abraham. Mwene chisamba cha Benjamin. Mvide mukulu kene mubenga bantu bende. Bavoye mujanjile kudisungwini. Nudi bamanye bidi bafunde mumukanda wa chishila. Pavo Eliya ufunde bene Israel kuchulumbu kudimvide mukulu. Uvo wambane. Mawesha nangil bene Israel mbashipe bambi bebe. Bashimbule kabidi bilambu ilu bebe. Memenga yani ndi mushale ne moyi. Kadiba diba keba kunshipa. Kadimvide mukulu uvo umwanda mune chinyi. Kumwanda mune ine. Ndi mudila mine bantu binu numwanda mutekete. Bavo kaba ibatendelela mvidye bale. Momu mwekabiri matukwa. Kasumbuka abantu bedimvide mukulu nkayende muri sungwile. Muleje luselwen kachijiku. Uvo mubasungule bwalu uvo mubanange. Kavo mubasungule bwamidimu ivo mubenza nash. Chanana luselwende kaluvu luse mene to. Nankutudi mwakwamba bishi. Bene Israel kimba pete bivo bakeba nash. Amo bavomvide mukulu musungule keba babi pete. Bakwabo bawo pishe moyo wabo bwakabumvu. Kepa di mukanda wachishile wambane. Vidi mukulu mututu bijelungeni lwabu. Mupangishe mesu abu bwaka amonu. Machi abu bwaka tele shitone lelu. David kabide udi wambane. Ubateye. Ubele mubukondo. Badi bubasomba kumesa. Badi shinde panshi. Bapete di nyoka. Upofamishe mesu abu. Kaba monyi kabidi chintu. Nyongoboshe nyima yabu kashidi. Nankundi ngebesha kabidine. Diba di bubena yuda balenduke. Baba badi shinde bwakulala panshe kashidi anyi. Nanshaka kesi. Kadi bwachile machifu bubenzi. Bantu babisambe bikwabu kupete lupandu. Bwabene yude baba kwachile lubabu. Pakari chile machifu bene yude benzi. Chipetesha bantu bapabulo bubanshi kudembire mukulu. Pakadi ntupakani yabu ileje bisamba bikwabu lupemba kudiye. Nankuritu kujapinga nabu mwabu mosu munjile waditaba. Neba beteshe bapabulo bebilenga bipite. Pinje undinu ambele nene bantu babisambe bikwabune. Njimu poselo udi bafundile mudimu wakulongeshe bantu badikaba ibena yudu. Njinsanka wa mudimu wanyi ewu. Walu nintekemene kujule lubabu kudibena kwetu. Bwanansha bamwe bakudibo bamwone mwakupete lupanga. Walu pavubo bateke kuluseke. Bantu bapabulo bakupingana mudimu vangane nembire mukolo. Nankuditu kudidibo babakidila nebyense kebishi. Diba adi nebi kalebu bantu badibumuka kulufu babwele mumoyi. Pikala babalambule mvire mukulu biachani biantete ya kwenze bukula. Ntete mikwabu yonso idi kabiri ya chijila. Pikala babalambule mvire mukulu miji ya muchi. Matamba onsu ne ikale ende ya chijila. Bene Israele badibu muchi wa olive. Udibo bakune mubudimi. Kukosabu matamba makwabu amuchi yao. Wewe muntu wakubisamba bikwabu. Udibudi tamba dia muchi wa olive uvumwitu. Wewe kedi tamba divobu bakose kumuchi wa olive au. Mwakujilemika kumuchi wa olive uvubu bakune mubudimi. Pamuaba wa matamba avobu bakose. Ditamba adipinjeu dijino mai kumiji ya muchi uvuwa bakune mubudimi. Nankukwene mwakupepeje matamba avobu bakose nashi. Wewe kwene wambule miji to, miji idi kwambule wewe. Nankudi mwakuditemba bishi. Kadine ungambilane. Bavo bakose matamba amuchia. Bwabanda mikememe pa mwaba wao. Eyo. Bavo bumushe matamba au. Bwalu avu apanga ditaba. Bavo bakula mikawewe pa mwaba wao. Bwalu bwa ditaba jeba. Kadigu ditambishi nash. Wikale nebowa. Bwalu pavambire mukulu mukose bene yuda. Matamba avo mwaba wao kumuchi wa olive. Uva ubakune mubudimi kena mwakukosene wewe kabidi anyi. Tangila mudembire mukulu ni lusi. Kabidi nedisu di kole. Udi nedisu di kole kudibavo balendo. Ukufile wewe luse. Kadi wewe udi nebwakuna nukila nedimunang. Shanana udi mwakukose ni wewe kabidi. Kukumusha kumuchi. Bikale bene yuda balekele kubenga mbire mukulu.
ne babalamike chakabidi kumuchi mwaba uvubukale. Bwalu mvide mukulu dini bukole wakubalamike chakabidi kumuchi. Wewe muntu wachi samba chikuwabu. Udidi tamba divu mwaba wadi kumuchi waole bavu mwitu. Bavo bakose di tamba adi. Bajilamika kubukole pa mwaba uvoka uiwadi. Kumuchi waole bavu bakune mubujimi. Bene yuda ke matamba avwa mwaba wa kumuchi waole uvo bakune mubujimi. Na kumudimu wakubalamika chakabidi kumuchi ukavu wabu mutekete mene. Banabet. Teleja ibwalu bulelela busokome. Bunji musekunu manishi. Bwakanu jangachi bubene meji. Bene Israele bakuwabu. Mbapapishe moyo wabu. Kadi bwalu ebu. Ne butungunuk amutone padi bisamba bikwabu byonso bimane kupete lupano. Ke mwasungijila bubene Israele bonso. Bwalu mukanda wachijila uruwambane. Mupikudi ne afume musiyoni. Ne umushe buntombo jikudindela ngani ya Yakobe. Kendondu undi ntonabu. Pandi ngumbushe mibi yabu. Patiri tutangila mushindu ubene yuda babenga lumulwa disanga. Baji balwishi bambire mukulu. Kadi amubwanweni kututa di kasadimu. Kadi patiri tutangila mushindu. Uvambire mukulu musungule bankambo babu. Badi bashala bantu badie unanga. Walumvire mukulu kena unyenga chintu. Chidie mumana kufila. Kena ukudimuna meji avoye nao. Pambidi pa wavoye mubikile. Kala nenu bene bisamba bikuwabu. Nuvo batombo kele mvire mukulu. Kadi lelu mvire mukulu munu fuile luse. Bwalu bene yuda bavu bamutombo kele. Mwamu mwakabidi. Bene yuda bavu batombo kele mvire mukulu mpinjeo. Waamone mwakunu fuile luse. Kadi bwaamone mwakufuile ni bobo kabidi luse mene alu mpinjeo. Bwalu mvire mukulu vumubweje bantu bonsu mubuntomboje. Bwaamone mwakuba fuile bonsu luse. Bubanji bwamvire mukulu mbunene be. Meji ende nejimane jende mbiondoke. Udi mwakumvishe bidie wenza ngani. Udi mwakushungule meji adie na udi ku anyi. Kemudi mukanda wachishila wambane. Udi mumanye menji ama weja nangila ngani. Udi mwakuikala mufidi wende wangenyi udi ku anyi. Ukadi mujanse kumupa chintu. Kwa yeye amufutu. Amupinga shile chikuwabu ngani. Bwalu byonso bidi fuma kudiye. Byonso bidi ukubukole bwene. Kabidi bwalu bwene. Mvide mukulu atumbe kashiri chendelele. Amen.